E nou al dan lonbraz, hein. Al dan lonbraz, lot kote. Enn ti plas lonbraz la. Wi, wi, lonbraz. Ey, to kone, ena dimoun toultan, se la pa trouv mwa, hein. Ena dimoun, mo leve enn kou lame, bonzour. Lonbraz laba. Ah, la, laba. Ki dan lonbraz? Ah. Lonbraz de lwin. Isi mem bon, isi mem bon. La, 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 bon, la, bon, la. Non, non, la, isi. Soley la pou bese, pou revini. Soley la. Atann, atann, vini. Nou kapav koumanse sa. Non, nou pa pou koumanse. Hein? Les nou koumanse. Met Boudari, dir nou enn tipe ki. Mersi, mersi lapres, mersi Pandit, mersi Sanjeev Teeluckdharry. Zordi, ti ena kes stag party ki ti apele kes surf. Nou tou kone kes Grand Bassin, seki ti pase laba. E Sanjeev, seki li anvi, se atraver Sanjeev, Misie Person, seki anvi, se lazistis. Li anvi ki bann institision fonksione. Li anvi ki dan sa pei la, pena okenn inzerans dan fason bann institision fonksione. Se sa nou lintansion. Nou lintansion se amenn enn meyer Lil Moris kot institision fonksione. E kan institision pa fonksione, lakour make sure ki bann institision fer so travay. Se sa le tem de sa kes la. E nou kont koripsion, nou kont destriksion de lanatir, e kes stag party, li enn kes ki kapav amelior fason nou fer lesoz a Moris. Sirtou kan ena enn tas osi grav lor enn minis, minis normalman bizin step down pou kapav les bann institision fonksione, fer zot travay. Parski tan ki ou minis, ou pa pou les nanye fatig ou. Tan ki ou ena sa pouvwar la, ou pa pou kapav, ou pa pou permet lezot bann institision fer zot travay. Se sa enn Lil Moris modern ki nou pe rode, kot kan ena enn tas osi grav, enn minister dan sa sitiasion la bizin kapav demisione pou les institision respire. Mersi. Met Sanjeev Teeluckdharry. Pandit. Mo pena gran zafer pou dir. Premierman, mo remersie nou de avoka, briyan avoka, e pou zot travay ki zot fer, e sa ki mo'nn aprann zordi dan lakour, sa zafer ki apel locus la. Sa locus la, lafason ki finn prezante, e mo panse li kapav kre zirispridans. Dan lavenir, dimoun pou pran referans a sa, bann kes law la ki finn pase dan Privy Council, tousala. E sa ki mo'nn aprann, mo trouve ki Moris inn ariv li gran tan kot li pou bizin pran bann referans parey. E locus, se tou Morisien bizin ena sa. Si enn dimoun afekte, li aggrieved, e sa ki mo'nn aprann, se enn gran zafer azordi, e par Met Sanjeev Teeluckdharry, e so prezantasion ki li finn fer. E premierman, mo dir, parey kouma dan Mahabharat. Mahabharat, li ti ena bann sink Pandav avek Kaurav. Kan bann la ti pe lager, zot ti ena enn gourou ki apel Dronacharya. Se Met Sanjeev Teeluckdharry, se Dronacharya. Se Arjun, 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 Arjun ki li pe lager kom sa batay la. E pou mwa, mo felisit zot e mo remersi zot. E pou mwa, sa ki li pli primordial, se larelizion. Larelizion, fode pa touse. Pa tous larelizion e pa badinn ek larelizion, ninport ki relizion ki ete. La mem nou pe trouve ki bann problem pe leve dan Moris, dan lakominote mizilman, avek so 6 milion, sesi, sela. Pli tar nou pou kapav koz lor la ankor. Me larelizion pa touse. E dan Grand Bassin, dan Ganga Talao, lafason ki zot finn fer, li aberan. E pou sa, enn imiliasion pou lakominote mem, ki enn zafer koumsa inn arive laba. E pou sa, mo dir ki dorenavan, dan Moris, fode pa arive bann zafer parey. E lakoz sa, nou pe vinn delavan pou koriz enn defo ki ena boukou dimoun fer dan lie de kilt, fode kwa zot bizin enn respe. Enn respe pou tou lie de kilt e tou larelizion ki ena. Pa badine. Kan gagn larzan osi pou investi dan larelizion, met sa larzan la kot bizin investi. Pa pran larzan la investi ayer. Larzan ki'nn gagne pou fer lapriyer, met li dan lapriyer, e lie de kilt bizin respekte. Mersi boukou. Met Sanjeev? Seki nou pe trouve, sa pei la inn pouri. Institision pa pe fonksione. Pandit finn met so kes, e kes la, zot kone ki fer? Comment se fait-il, enn trafikan, enn mafia, li gagn 733.4 arpan later akote Gran Basin pou mont enn ranch kot li organiz rave party, fer tou kalite aktivite imoral, a mwins ki 1 kilomet d'enn lie de pelerinaz kot plis ki lamwatie popilasion Moris al fer pelerinaz sak lane. E sa kes la, se enn kes dintere nasional. Se enn kes dintere nasional parski ena enn zafer ki apel environmental stewardship. Ki obligasion legal ena lor bann sitwayin pou protez zot lanvironnman, sirtou kan sa konsern deforestasion, 5% terin. Dapre sa bay la, 733.4, 5% kapav fer deforestasion, kapav koup bann zarb, kapav mont ranch e seki zot inn fer. E sa dan enn rain catchment area, dan Mare aux Vacoas, e Pandit a Palma, li gagn delo Mare aux Vacoas. E li pou soufer kan pou ena period lasesres. Apar sa, li'nn dir, so relizion pa permet touy bann zanimo san rezon, sirtou laba, pre kot stati Durga Ma e Mangal Mahadev. Right? Enn minis, so PPS avek so azan prinsipal, zot invite dan enn stag party. Sa kone, sa kes la konsern enn bay ki ti rezilie, ti gagn gandia dan enn plantasion, bay la cancel, RKS Deer Ranch. Ler eleksion 2019 ariv pre, bann dimoun ki deryer RKS Deer Ranch, zot al get minis Maneesh Gobin, Rajana Dhalia, PPS, e Ramnarain ki pou vinn chairman SIT sou minis Maneesh Gobin. E la, zot pou fer avek bann promoter RKS Deer Ranch pou zot retir zot kes e inkorpor enn asosiasion. Misie Ramnarain, apar chairman SIT, li osi travay Registrar of Association. E la pou ena sa stag party 12 septam 2020, e apartir de la, bann la pou soumet enn aplikasion Eco Deer Park Association le 5 novam. Ler zot pe soumet sa aplikasion la, prezidan la apel Avinash Teeluck, parante avek Ramnarain, vis-prezidan apel Tiven Kasaven, Zan Rajana Dhalia. E par laswit, zot pou anrezistre zot asosiasion. Aplikasion, zot fini fer le 5 novam 2020, zot pou al anrezistre le 21 novam 2020. E pou gagn bay pli tar, e pou gagn enn bay avek lefe retroaktif. E sann kout la pou sanz prezidan, prezidan pou vinn Shan Kumar Chulan, apre vis-prezidan pou vinn Giovanni Juliette. Pret nom Franklin. E Pandit pe dir dan so lafidavit, zot pa'nn fer due diligence, kouma enn dimoun ki ena enn ta kondanasion pou bann zafer ladrog, li vini kouma prezidan, vis-prezidan, li gagn enn bay, enn bay pou 733.4. Eski ou'nn deza tande sa? 733.4 arpan later state land dan enn buffer zone, dan enn lie de kilt, kot Grand Bassin pe alwe sa a bann mafia. Kifer inn alwe sa? Inn alwe sa an konsiderasion bribe. E pou sa, Ramnarain finn arete. Ramnarain ti met mosion pou resarz provizwar, so mosion finn rezete. Pa Ramnarain, Dhalia. Ay, mo krwar semenn dernie sa, lakour distrik inn met sa mosion la deor. Me ladan dimoun prinsipal konserne, limem ki ena pouvwar donn sa bay la. Right? Rajana Dhalia, li pa sign bay li. Ramnarain pa sign bay li. Maneesh Gobin ki sign bay, ki fer so ofisie sign bay. Be li, kan zot pou interviewe li? Kestion se kan zot pou interviewe li, zot pe dir nou travay la pe fer. Zot pe dir nou pe fer lanket. Sa zafer la inn eklate an mars. Morisien finn pibliye. Yassine Pouran, zournalis, finn fer lanket, finn pibliy tou bann zafer, tou bann prev, tou bann dokiman konsernan sa bay la. Right? E Pandit finn bizin met private prosecution. Ler finn met private prosecution, lerla zot inn al fer arestasion Ramnarain. Ler linn met private prosecution, lerla zot inn al fer arestasion Dhalia. E ki zot inn fer, zot inn rey so private prosecution. Ler zot inn rey so private prosecution, li pena lot swa, linn vini avek sa aplikasion mandamus la. Zordi, aplikasion finn ekoute an parti e la pou ranvwaye. Nou espere nou pa gagn Tariq. Kone, delay defeats justice. Kot Tariq ete? Right? Nou espere nou pa gagn Tariq. Nou espere Lakour Siprem pran so responsabilite, ekout sa kes la dan le pli bref dele. Mo dispoze liber mwa avek tou bann kes ki mo ena, kes lasiz, kes lapel, donn priyorite kes Stag Party, kes Grand Bassin. Bizin ekoute an tout irzans. Sa kes la finn loze lane dernie, dan septam 2023. E nou pe trouve sa sistem pouritir la, pran lamone pou donn bay, servi pozision pou donn bay. Mem zafer finn fek arive la. Steven Obeegadoo, Deputy Prime Minister, li pa kone so mama ena enn bay ki pe expire lot lane, li parti, li fer so koleg ranplas li pou extend sa bay la. Bay la pou fer enn bay 60 an, pou fer enn proze 400 milion roupi. Sa bann minis gouvernman la pe pran Morisien pou bann inbesil. Sa bann minis Morisien la finn pouri, finn pouri dan latet, inn pouri. The fish rots from the head. Ena pouritir partou. Pe seki zot pe fer, zot pe bangol bann resours natirel. Par arpan zot pe bangole, bann terin de Leta pe al lwe agos, adrwat, akoz inpe bribe pe donn mafia, pe donn marsan ladrog pou mont ranch laba kot Grand Bassin. Right? Se sa, erezman nou ena bann sitwayin, bann patriot ki la pou restor lekilib, ki la pou mintenir the rule of law. Sinon, nou trouve tou tchatwa. Mersi. E nou pe dir, kouma li pou fer so lanket? Komiser polis, kouma pou fer lanket? FCC, kouma li pou fer so lanket? Kan misie la, li touzour principal legal adviser, limem Attorney General, limem li donn konsey komiser polis, li donn konsey FCC, li donn konsey tou institision. Kouma zot pou al interviewe so PS? Kouma zot pou al interviewe sa ofisie ki linn dir li sign sa bay la? Right? Morisien, Morisienn, sa pran konsians. Nou'nn gagn bann minis, apel sa bann minis, kouma dir ki apel sa bilawat, bilawann. Zot bann bilawann, tou bann zafer ki resours natirel, pe large pou dipin diber, pe gagn 3 milion, 4 milion pe done. Si li ti gagn 10 milion, kapav Grand Bassin la mem li ti pou fini done. Se sa kalite bann aferis, bann pouvwaris, bann koronpi, bann pouri ki nou finn met dan gouvernman. Morisien, Morisienn, zot bizin swazir zot kan. Swa zot swazir kan de laverite, swa zot swazir kan de lamalpropte. Bann koronpi, bann pouri ki pre a tou pou dilapid nou resours. Ou kone, ena enn teori apel teori de Pasqua. Pasqua, enn gran sef deta franse, sak fwa zot akiz li koripsion, sak fwa li vini avek enn nouvo pretex. Li fer a case within a case. Me samem ki zot pe fer la. Zot pa le vinn lager on the merits. Zot pa le lager on the merits, zot pe soulev bann pwin bidon. Locus standi. E nou'nn explik zot paragraf par paragraf kouma Pandit ena locus standi pou met sa kes la. Nou espere Lakour Siprem pran so responsabilite, parski Lakour Siprem ena enn devwar, guardian of the Constitution, Lakour Siprem bizin uphold seki apel the rule of law. E nou espere Pandit so kes pas bien vit e nou gagn lazistis ladan e ki komiser polis e FCC al fer enn lanket, enn lanket serye e non pa vinn servi pretex, mo pe fer lanket, travay la pe fer. Travay la pa pe fer enn ferfout. E ladan, seki regretab, Premie Minis so avoka, ou kone, dan lavi, parfwa, ou bizin afront ou prop kamarad, parfwa, ou bizin afront ou prop profeser. Avek tou le respe ki mo ena pou Met Désiré Basset, mo mentor, seki li'nn vinn plede, setadir li'nn vinn dir koumsa, bizin tir Premie Minis dan sa kes la. Me ta Premie Minis, zwav. Sak fwa to al devan zournalis, to maltret zournalis, to intimid zournalis, to blackmail zournalis, to dir zot ki alegasion, kot ena alegasion, fer atansion pou pourswiv zot. Me ena tousala dan domenn piblik. Twa ki to ete, to enn avoka, twa, to ena enn brif pou Manish Gobin, sak fwa to al devan lagazet, to dir koumsa Manish Gobin pena nanye a fer ladan, pena okenn alegasion kont li, parey mem zafer. To vinn fer cover up dan zafer Kistnen, avan koumans fer lanket, avan koumans fer judicial inquiry, ki to dir, Yogida Sawmynaden pena nanye a fer. Me pran to responsabilite kan met twa dan kes. Vini, si to enn vre zom, vinn lakour prosenn fwa, met to lafidavit on the merits, nou manz enn kout, nou gete. Right? Kone, dan lavi parfwa, ou bizin swazir ou kan, swa ou swazir kan Arjun ek Yudhishthir, swa ou al swazir kan Duryodhan avek Karan. Right? Parski lavi, se enn batay, se enn batay de Kurukshetra. Ou bizin konn swazir ant le bien e le mal. Mersi. Vwala, Sanjeev Teeluckdharry finn dir zis tou. E bon, ankor premie fwa mo asiste enn live parey. Pa mal de kritik egalman, Met Désiré Basset. Me konsernan le mandamus, dir ou lanket la pe fer, e li reponn. Lanket swadizan pe fer, parey kouma gouvernman dir travay pe fer. Ler gete enn ferfout travay pa pe fer, zis kokin ki pe deroule. Mandamus, se enn lord. Akoz sa, mo'nn pran enn ti letan pou lir enn liv, Rule of Law par Tom Bingham. Thomas Bingham ti prezidan konsey prive depi 2000 a 2008. E li finn dir ki ete sa judicial review, ki ete sa enn order of mandamus. E ladan desizion komiser polis e FCC, se desizion pou pa arete. Decision not to convene. Sa osi se enn desizion. Kan ou pran enn desizion pou pa pran okenn aksion, apel sa enn omission. An term relizie, an term sanskrit, nou apel sa karma. Mem si ou pa le fer nanye, ou kas, ou poz, ou pa fer nanye, sa osi apel enn karma. Enn karma pou pa fer okenn aksion. Right? Me sa osi, desizion pou pa pran okenn aksion, sa osi li enn desizion. Decision not to convene Attorney General, interview him under warning. Right? E la prosenn laspe, eski ena reasonable suspicion dan sa kes la? Prosenn fwa nou pou koz ki savedir reasonable suspicion, kouma ena overwhelming reasonable suspicion, kouma bann institision ki nou pe peye grasman, right, de denie piblik, komiser polis, Mauritius Police Force, FCC, pe depans omwin 200 milion par lane. 200 milion, enn gro som sa. Enn batiman koumsa monte dan 300 milion. Right? 200 milion pe zete dan l'ICAC, FCC, ziska zordi, mars 2023 fini ariv septam, nou pou rant dan oktob 2024, enn gro akt de koripsion. Pa finn interviewe lapersonn, lapersonn santral pa pe interviewe, sispe santral pa pe interviewe, zot inn interviewe tou bann sibsidier prinsipal la, zot pe dir travay pe fer. Ase kouyonn Morisien, right? Ase kouyonn Morisien, ase avek sa sinema la. E enn lapel a tou Morisien, kan ariv ler pou rann zot zot lamone sanze, rann sa bann la zot lamone sanze. Kan ariv ler pou avoy zot dan Melrose, avoy zot dan Melrose. Mersi. E vwala, mo krwar se lapremier fwa ki mo asiste a enn deklarasion osi bien pointi de lapar de Sanjeev Teeluckdharry e Anup Goodhary e osi le Pandit Person. E zot kapav swiv sa live la dan lintegralite sur Radio Mo Pep. E mo mem, mo soke par sa live ki finn fer la. E lafer finn anvwaye pou mars lane prosenn. Ki dat finn anvwaye? Par sirkiler. Ah, pou gagn sirkiler. Ah, dakor. Ok, dat pou nou anvwaye, me li pou dir nou ki dat prosenn kou. Kan nou bizin Sanjeev, li pou donn nou dat la. Exakteman. Inkrwayab. Bann kamarad, mo frisone par sa live la. Pou mwa, se enn de bann meyer live mo finn ekoute. Mersi a tous, sete Darren avek zot. Nou ti an direk depi Lakour Siprem pou ekout lafer Stag Party, pou zafer Surf.